Аны 2 сылынан Саха сирэ алтыс төгүлүн Азия оҕолорун норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньууну ыытыаҕа. Маныаха бэлэмнэнии үлэтэ тута 4 сыл инниттэн ыытыллан барар. Бүгүн тэрийэр комитет тэрээһин культурнай программатын уонна оонньуу ыытыллар сирдэрин туһунан кэпсэттэ. Көрсүһүүгэ Ньургуяна Егорова бара сырытта. Мунньахха бастакынан культурнай программа боппуруоһун көрдүлэр. Министр Андрей Борисов оонньуу үөрүүлээх арыллыытын уонна сабыллыытын техническэй кыахтары туһанан киэҥ сиргэ ыытарбыт буоллар диэн этии киллэрдэ. Туймаада стадион режиссер баҕа санаатын бары өрүттэригэр эппиэттэспэт. Маны сэргэ сценарий толкуйдааһыҥҥа конкурс биллэрбиттэр бый 17-тигэр дылы саҥа идеялары күүтэллэр. Салгыы оонньуу сорох көрүҥнэрин чугас сытар улуустарга ыытар боппуруоһу көрдүлэр. Улууспутугар примерно 33 тыһыынчаттан 8 тыһыынча курдук оҕолор. Вот. Ол 8 тыһыынчаттан примерно 2,5 тыһыынча ити Покровскай куорат оҕолоро. Күн аайы биир сүүрэн, ыстанан, дьарыктанан, сыл аайы саас даҕаны, күһүн даҕаны күрэхтэһиилэр ыытарга самое главное объект стадион диэн. Ол курдук хаҥаластар билигин үлэлии турар стадиону саҥардан, чөлүгэр түһэрэн оҕунан ытыы көрүҥүн улуустарыгар ыытары туруорсаллар. Маныаха 165 мөлүйүөн ирдэнэр эбит. Онтон спортивнай улууһунан ааҕыллар Мэҥэ Хаҥалас кииннэммит сиригэр Аллараа Бэстээххэ бассейннаах спортивнай комплекс тутуутун туруорсар. Бу соторутааҕыта Подмосковьеҕа сылдьан үс бассейннаах, сэттэ заллаах эбийиэги көрөн сэҥээрэн кэлбиттэр. Ити Россия хуоха бит. Ону те Московская область салалтата 5 сыл анараа өттүгэр итинник же туруорсаннар бу үбүлээһинин ыланнар күн бүгүн нэһилиэнньэ үгүс араҥата барыта онно дьарыктанар эбит. Онон көрөн киһи үөрэр. Бу күҥҥэ кырдьыга Аллараа Бэстээххэ анал спортивнай комплекс диэн суох. Күһүҥҥэттэн үстүү чаас физкультура уруога киирэр түгэнигэр оскуола зала үөрэнээччилэрин да толору хааччыйар кыаҕа суох. Билигин транспортнай техникумҥа чаһытын аттаран туруорсан үлэлии олороллор. Ол да үрдүнэн баҕалаахтарга миэстэ тиийбэт. Майаҕа биһиги Манчаары спортивный комплекспыт бар, онно Бэстээх нэһилиэнньэтэ онно баран айаннаан тиийэн дьарыктанар. Ону ито эмиэ уочарат, тренажердарга уочарат, бары көрүҥнэринэн барытынан олох харахасадаттан кэһэҥҥи диэн стадиоммут уонна көмөлөһөр оттон сылаас кэмҥэ. Ааспыт Азия оонньуутугар республика хамаандатыгар киирсэн биэһин оҕо кыттыбытыттан уона чемпион, уона призер үрдүк аатын сүкпүтэ да элбэҕитэр. Онон бу туруорсар саҥа эбийиэк улуус инникилээҕинэн улахан суолталаах буолуо эбит. Тутууга 500 миллион үп харчы ирдэнэр. Тимир суол, газификация, уот ситимин тардыы, муоста тутуута уонна Мэҥэҕэ илин эҥэр улуустар кииннэнэр сирдэрэ буоларынан сибээстээн спортивнай эбийиэги туттарыы оруннаах курдук. Холобур, 2020 сылга нэһилиэнньэ ахсаана 10 тыһыынчаҕа тиийиэ диэн сабаҕалааһын баар. Инникитин Аллараа Бэстээххэ көҥүл тустуу киинин үлэлэтэр баҕалаахтар. Бу боппуруостары барытын ыам ыйын 25-игэр дылы быһаарыахтара. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.